Tervist! Täna räägime loo digitaalsetest pioneeridest, kes ehitasid midagi täiesti uut. Räägime ka rahvusvahelistest kohtunikest, kes tulid seda hindama. Ja reegliraamatust, mis ei pruugi enam tänapäevase mänguga üldse kokku sobida. See on lugu sellest, kuidas Eesti püüab navigeerida uue tehnoloogia ja natuke vanade standardite vahel. Ja siit koorubki välja see kõige olulisem küsimus, millele me täna keskendume. Me ei räägi siin ju ainult tehnoloogiast, me räägime demokraatia tulevikust. Uurimegi põhjaliku analüüsi abil, mis täpselt juhtub, kui innovatsioon põrkub kokku rahvusvahelise kontrolliga ja see kokkupõrke, see paljastab nii mõndagi. Meie loo peategelane on muidugi Eesti. Riik, mis on digitaalse demokraatia vallas olnud tõeline teerajaja juba pea 2 aastakümnet. Mõelge korraks, alates 2005. aastast on Eesti korraldanud siduvaid valimisi interneti teel. See on mäng, mida paljud teised alles hakkavad kaaluma. Ja igas mängus on vaja kohtunikku, eks ala. Meie loos on selleks OSCE demokraatlike institutsioonide ja inimõiguste büroo ehk lühidalt ODIHR. Et pilt oleks selgem, mõelge neist nagu valimiste maailma olümpiakomiteest. Väga kõrgelt austatud rahvusvaheline autoriteet, kelle sõnal on tohutu vaal. Ja see tsitaat seletabki lahti, miks ODIHR raportid nii mõjukad on. Kuigi need ei ole seadused, mida peab täitma, annab nende soovituste eiramine poliitilistele vastastele kätte ideaalse relva, et külvata umbusaldust. Et öelda, vaadake, isegi rahvusvahelised eksperdid kahtlevad ja seada kahtluse alla kogu tulemuse legitiimsus. Okei, aga nüüd lähme asja tuuma juurde. See analüüs, mida me siin uurime, väidab, et mõned ODIHR-i soovitused pole lihtsalt ranged, vaid lausa vigased. Või siis ebareaalsed. Või tehniliselt täiesti võimatud. Vaatame kohe paari näidet. Näiteks aastal 2007 soovitas ODIHR, et süsteem ei tohiks salvestada hääletamise täpset aega. Idee iseenesest oli ju hea, kaitsta valijad, kes on sunnitud hääletama ja tahab hiljem salaja oma häält muuta. Nii ei saaks see, kes teda mõjutas, kontrollida, kas hääl on üle hääletatud. Tundub loogiline, eks. Aga siin on konks. Ja siin me näemegi täiesti otsest konflikti. Selle soovituse täitmine tähendaks seaduse rikkumist. Euroopa Liidu reeglid ütlevad selgelt, et ajatemper on digiallkirja lahutamatu osa. Ilma selleta allkiri lihtsalt ei kehti ja veelgi enam, ilma ajatemplita ei saaks me ju teada, milline korduv häälest on viimane ja seega kehtiv. Ühesõnaga, see soovitus on nii juriidiliselt kui ka tehniliselt lihtsalt võimatu. Okei, võtame veel ühe näite. ODIHR kirjeldas rünnakut, mis nõuab 2 väga-väga spetsiifilist sammu. Esiteks, valija peab ise võtma oma hääle kontrollimiseks mõeldud salaine QR-koodi ja selle internetti üles panema. Teiseks, süsteemi sees peab olema pahatahtlik tegelane, kes just selle koodi sealt leiab ja seda siis hääle lahti muukimiseks kasutab. Ja see ongi kogu asja point. ODIHR soovitus keskendub ainult sellele siseohule ja ignoreerib täielikult fakti, et see rünnak ei saaks isegi alata ilma valija enda aktiivse ja, olgem ausad, üsna kummalise tegevuseta. See on nagu sa jätaksid oma koduukse pärani lahti ja siis süüdistaksid ainult varast. See on lihtsalt loogiline auk kogu stsenaariumis. Nii, need olid siis konkreetsed näited vigastest soovitustest, aga nüüd liigume edasi veelgi keerulisema teema juurde. Mis juhtuks siis, kui reeglid ei ole mitte ainult valed, vaid ka pidevalt muutuvad? See on kriitika teine suur osa, niinimetatud liikuv sihtmärk. See lõputu täiuslikkuse tagaajamine. Selle arutelu keskmes on üks peenmõiste, läbiv kontrollitavus ehk E2A. Lihtsalt öeldes on see tehniline ideaal, mille poole püüeldakse. Idee on, et igaüks, nii valija kui ka vaatleja, saaks valimiste õiguses veenduda, ilma et peaks pimesi süsteemi usaldama. Põhimõtteliselt on see nagu matemaatika ülesanne, kus sa saad alati ise üle kontrollida, kas vastus on õige. Ja see ajajoon siin, see näitab seda mustri ideaalselt. Vaadake ise. Aastal 2011 soovitab ODIHR läbivat kontrollitavust. 2015 lisab Eesti individuaalse kontrolli. ODIHR kiidab, aga ütleb, et nüüd oleks vaja universaalset kontrolli. 2017 lisab Eesti ka selle. Ja mis siis juhtub? ODIHR leiab uusi, järjest väiksemaid ja teoreetilisemaid rünnakusstsenaariume. Näita mustrit. Iga kord, kui Eesti ühe nõude täidab, liigutatakse väravaposte jälle edasi. Ja miks see siis nii suur probleem on? Sest see paneb valimiste korraldajad täiesti võimatusse olukorda. See on nagu lõputu jooksurada. Ja mis on veelgi ohtlikum, see annab relva kätte neile, kes tahavadki demokraatlikku protsessi õõnestada. Kes saavad öelda, näete, isegi rahvusvahelised eksperdid ütlevad, et süsteem pole täiuslik. Aga
See analüüs ei ole ainult virisemine, kaugel sellest. See ei piirdu ainult probleemidele näpuga näitamisega. Nüüd pöördume lahenduste poole. Autor pakub välja ka väga konkreetsed sammud, kuidas ODHR saaks oma reegliraamatut parandada, et see sobiks paremini 21. sajandi tehnoloogiatega. Ja siin ongi need peamised ettepanekud. Esiteks, veenduge, et soovitused on üldse teostatavad, nii tehniliselt kui ka seaduse mõttes. Teiseks, defineerige selgelt, milliseid ohte te hindate. Ja mis kõige tähtsam, looge selged kriteeriumid selle kohta, mis on piisavalt hea, selle asemel, et jahtida mingit abstraktset täiuslikkust. Ja lõpuks looge selge protsess, kuidas vigaseid soovitusi arutada ja kui vaja ka tagasi võtta. Need on sammud, mis muutaksid soovitused abiks, mitte takistuseks. Ja me lõpetamegi küsimusega, mis on tegelikult palju laiem kui ainult interneti hääletamine. Kas meie eesmärk uute tehnoloogiate puhul peaks olema see saavutamatu, absoluutne täiuslikkus või hoopis läbipaistev ja pidev areng? See on dilemma, mis ei puuta ainult valimisi, vaid kõiki innovatsioonivaldkondi, kus uued lahendused põrkuvad vanade ootustega. Mida teie arvate? Aitäh, et kaasa mõtlesite!